Panggantungan, Huta Suhut. Ulu-ulu Panggantungan, Huta Suhut. Mauliate, nunga sahat be Huta Suhut tu hasuhuton. Laos uduti hamu muse tu panambol. Panambol. Asik. Molo panambol dison i ma pomparan ni Ompu Henrik, Ompu Elkana, dohot Ompu Ananias. Nama. Ya. Asa panjalo do hamu anggia parpangkat da. Dia si Masra. Dia si Masra. Hah? Asa panjalo do hamu da. Sokka pera. Asa anu. Baru pasahat hamu ma muse tu pangalapa. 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 Dia nasida. Tu amang haduli nami. Ompu Panguhutan. Baru pasahat ma tu parsaut. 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 Ompu Abraham. Ompu Abraham, parsaut. Nah, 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 nah. Ima, ima. Nah, kali pabuka jo dia. Pabuka, pabuka. Baru. Tor lanjut ma panungkun. Tu panungkun ate. Jadi pasahat ma tu panungkun. Panungkun. Panungkun i ma anggi doli nami. Ompu Labas dohot Ompu Saudagar. Yo, beli mas lagi no. Ima, ya. Siapa, Jo? Nama nasida? Baru tanggal ma uda ate. Ada apa tanggal? Tanggal sada. Tanggal sada. Di dia namboru parkabin jahe. Yon, yon. Porlu pas sapanjalo do hamu namboru hamu na marpariban ate. Ima, nyaman yang ngasi ibana, ngasi ibana. Ima, sapanjalo do. Baru tanggalan dua, ima, i do amang lohi nami si Purba. Nama nasida. Sahat. Sahat. Lanjut. Baru tanggalan tolu pinompar ni ompu nami, ima pinompar ni si Ompu Henrik, ima parjolo. Boru sian Ompu Henrik, tanggalan tolu. Tanggalan tolu. Adong do ro. Boru ni Ompu Henrik. Tanggalan tolu. Mulak. Adong. Mulak tu Pasa. Mulak tu Pasa. Baru tanggalan opat, ima boru pinompar ni Ompu Elkana dohot Ompu Ananias. Boru ni Ompu Elkana dohot Ompu Ananias. Diboto hamu do nuaeng ise nuaeng on? Diboto do amangna. Diboto do amangna. Manang ito na jadi. Boru ni si Elkana. Bere do i. Unang da. Oh, boru do, boru. Boru do. I. Ro. Sarupa do i. Ndang boi. Ai, i, tanggal sada do i. Adong do na ro, molo ndang adong na ro, mulak tu Pasa. Mulak. Bukan mulak. Nunga? Jadi mulak ma. Opat ni tanggalan opat. Oh. Tinggal ma. Boha ma uda, ala holan tolu nama tasimpulhon ma i. Oke, i do. Mauliate. Antong masuk ma tu. Ada hula-hula. Sijalo tulang tombuk. Hujou hami ma hamuna tulang. Sijalo tulang tombuk. Buha gorang sijalo tulang tombuk. Hula-hula Lumban Gaol, maniat ma hamu tulang. Urupi. Ole. Ro do, ro do berena ni. Jadi songon i ma di hamu tulang nami. Sarihon hamu tulang anggi. partubumuna. I ma sijalo tulang bona. Sijalo tulang bona, Manullang, Lumban Batu, songon i nang Simanullang. Iya. Masa ke harus berjember dulu. Kasih pelayanan dengan berjember. Terus masih ada kampung, masih ada maksud tempat desa seluruh. Iya. Oh, kasih pelayanan na diga beda kota. Bendahara diga. Pembangunan na diga. Sada ma kampung, sada ma halak i sude. Disi pe halak i na ro boi manjalo. I do tong do. Itu adong do kasih pelayanan, sada kota. Kalau pembangunan adong do. Maksud tong, sada ma di halak i sekdes do anggota harus habis. Terima dulu ke di halak i. Sada ma BPD. Asing ke, suara asingan. Apa sih dia? Sekdes ma mangatur anggota. Ini juga kan? Wah, nama grup. Masuk nih, Pak. Terus kerja sesuatu dulu ini. Kerja sesuatu. Iya. Baru terbuat betul. Ale sari hamu anggi dolimuna sijalo tulang bona ma. Disi malo do Bapak Siren on manarihon i annon. I do, nga tutu be bana be. Malo do Bapak Siren on manarihon i annon. Sari on anggia. Bona ala, gue be songon na mabiar ho tu tulangta i. Ampun, na burju do tulangta i. Panarihon do tulangta i. Tulangta i, i do. I do. Bere, bere, apa? Dang burung debu. Bere na laho tu parhobesen. Ale, malo do Bapak Siren mane. Sohor tang minggian. Nange bae. Sengaja ni. Kamu, berapa kamu? Nah. Nyaman, nyaman, nyaman kali. Sana, sana, di sana. Sini, sini, Mak. Gabe. Gabe tulang, hama tulang, hama tulang. Hama tulang, hama tulang.